daripada kami. Jadi songon i ma di hamu hahaanggi nami si nomor 2 ate. I ma hata sian hami, pasahat hami ma tu hamu. Jadi ma jala horas. Jadi, ai on nama terakhir ate. Iya. Jadi na minaksud rupani, mangampu ma hita tu sude hahaangginta, tu na torop, angka hulahulanta na on. Mangampu na i pintuan ma hita mangampu. Hamu boi do dison, sada suarana tu son. Jula ma hita jongjong, kami tak dison. Di atas nama ni. On na langsung. Mangampu sude. Sini, sini, sini. Ndang jolo tertutup. Jadi, ndang mauliate ma. Iya. Oh, mantap. Ai, maksudku, artinya dong sehat si pasangan muna. Jadi dua kali. Sada do i, perwakilan sian nomor 2. Lanjut, Pak. Ima, enak pe hita. Jadi, mauliate ma, gabe ma jala horas. Hiburan ni punguan na marhut ni roha, tarlumobi ma di hamu punguan tubu nami, pinompar ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere. Dipatudu hamu na tutu di hasadaon ni rohanta, di ma na mangadopi ulaon dok ni roha apala di bagas sadari on. Hupasahat hami tutu godang mauliate tu hamuna, dilean hamuna do waktumuna, dilean hamuna do tingkimuna, na laho patuduhon hasadaon ni rohanta. Sonari, sahat ma tu hami tutu ma pangampuon. Langsung, langsung ma. Jadi, mauliate ma tutu di tonga-tonga ni punguanta. Di angka hata, hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna na manungkun hami, keluarga na tininggalhon di dahahan on. Tangiang nami ma tu Tuhanta, sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari songon na nidokmuna nangkiningan, lam sada rohanta mangulahon ulaon las ni roha, suang songon na di ulaon las ni roha sisongon on. Songon hata ni situa-tua ma dohonon nami tutu. Juma ni 17 ma, juma ni 18. Angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna tu hami keluarga, turut ma i tu simanjujung nami, ampe ma i tu apala nami. Songon i ma hata pangampuon. Nah, suang songon i ma di. Suang songon i ma di hamu abang nami, keluarga na tininggalhon ni dahahan on. Molo di haportibion, molo di haportibion sebenarna di parborhat ni abang on memang tung mansai onjong do di bagas rohanta. Alai songon di angka dongan tubunta nangkin, marpos ni roha ma hita tu Tuhan i, na ingkon sahat do dahahan on tu tangan siamun ni Tuhanta i. Songon hami hahaanggimuna, na dohot do hami marhabot ni roha di parborhat ni dahahan on, marhabot ni rohana. Pos ma rohamuna tangiang nami tu Tuhanta, sai tamba tu sehatna ma, tarlumobi ma di abang Donald songon i dohot di kakak ate na saleleng on di bagas hurang hatot. Songon hata ni natua-tua ma tutu dohonon nami, tombak ni Simalungun, tombak ni Simamora, salpu ma tutu angka na lungun, sai ro ma angka silas ni roha di hamuna. Mauliate ma, songon i ma hata saotik sian hami keluarga na mora panaluan. Ba, mardongan mauliate, i ma. Nah, hupasahat hami ma muse tu hamu. Nah, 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 nah.